Kulunggalam sugo joto ani rangsang ni mari kicin sono tei bayap sono puila no biskango haikaba 153 filsara bachitam Tripura hasjo rai balma panda 153 tomo je bangla hangkai rai balma panda sini Tripura ni 8 district bisingo Sipai Jila district ni Jambu Jila ground haikaba sundoi no Debroma Memorial School ground to haikaba thengkholao rai balma panda taklai kotor state level festival arong nai sin Tripura hastin belaikno nachatok panda bisi brum brum khlaijak tongo khlaijak mang 1 2 3 4 5 khlaijak mano tabuk ke 153 o palajagi tongo haikaba khlaijaka ang belai khaksango o panda bisi kedeng maramoino ang naina musumani abon chlai sakamo taklai 2021 chlai sakamo 2020 o je khlaijamani Dalai district o aro thana musumani fia thangi sogilia fia taklai ke thang sogi kya belai khaksangka a panda nogi belai kina tongthoka resamung mosamung tei sini Tripura hasri 19 tribes ni bisingo kolairongni je sangbatang belai kina nangkuk je khaiba kotor haikaba important aun bagi sirisi tini je raida rakugi bahake tongna nang tei bahake palaijak abrong tini phunuka je thengkhlawa haikaba ground to belai kina naitotok je aro sini wawarok ni manai khani ni bisingti tangjak nokrok mankha nukha and abon logi kabungma baniyarok tajukjak no especially fashion show tei resang mosang panda tei chini koloirongni je ojamarok baro kotor kotor kuchuk bremni samung tanai rok tangphangrok kringlajak belai khakjangka tongtongmuni bisingti panda paikha norok mangpilibo kisi kisi ke je manmani ang phunogui tongo norok asik joto to sagi ang phunungmalia haipano je mansak ang try khaikya ang je hamjangmani abro norok mangpili phunogui tongo and baskang bisi botaisa thanan bagi chai tongnai and joto no kaham kringa tongdi hambai and thank you. This is the first time Rai Balma Palanda, the 19 tribes, 19 tribes visiting first time attend and like an enjoyful. Wait, ang kisa kisa ka pulungan tayo tonight. Thank you. Wait, kayo tong day natin din. Yang kuliah ko tahu.